Adek, dek, adek ngapain? Main air di air terjun. Siap. Hei, nanggonang, anak lanang, adek. Hei, sombong kali yang main air itu ya, nengokin bos. Marah, marah ya, marah ya. Ya. Indah. Ya. Dek. Nah. Nah. Ui, duhai. Oh, duhai. Indah. Indah. Wah. Main air ya. Dek. Jatuh nah. Adek. Anja. Dek. Dek. Iya. Hei, nggak denger nih. Hei. Ya. Adek. Naik pelampung, Pak. Naikkan pelampung, Pak.